Sinimung nana swkang nakar sidi ang. Chini media rokno. Tini asole chwng bwskangni 7 tarik November o Bubagra bai kobokjak kotor kaisa lukuthum panda Agartala wngnani. Abono tamoni bagwi panda khaina nangkha, abono awainani bagwino tini oro chwng panda chenglaimani. Khe tini o pandani bisingtwi chwng mankha, chini takhuk Ononto, bo 2007 ni simino o elaka o chwngbo nugo, bo BJP khlai tongo. Bo BJP 50 Simna toma, Simna Bidhan Sabha Kendro ni 50 number booth ni president tongmani BJP ni. Hingkhe bo tini bo koyek din age no bo saka ang BJP tongmaliya, karon BJP chini dophani bagwi kunu samung khaimiya. BJP o tongwi kunu kok saimiya, BJP sudu borokno kok rio, keno kok narwk maniya. Abo hwnwi bo puilan simino chwngno bar bar samani pore bo tini oro bini noi poribarni 33 voter no twiwi bo tini joining khainani baidhyo wngkha. Karon chwngbo haino chwng saimano je BJP thikno chwng central government bai chwng accord wngo. Central government bai chwng kok salaino rajyoni montri sabha chwng habo. Ektano chini lokho wngkha chini 2024 ni 2 tarik March o je accord wngmani Delhi o. Honorable chini Home Minister Amit Shah ji ni upostiti deo, rajyoni Mukhyamantri, Chief Secretary, Home Department ni joto aro jara Home Secretary soho, aro chini BK Rangkhol, BJP ni bo montri tongo oro, Bikash Debbarma, Shukla Charan songni manjakmung bai je accord khlaimani, chwngno je rwna kok khlaimani, tini 20 mas, 21 mas choli tongo, tak porjonto rwjakya. Hingkhe abono twi se chwng borok alliance wngmani. Abono thomoya chwng BJP no ekdom sangatik saka tise kok sanangnai, hai khai nangnai abo ya. Nai naikha bongni je tabukni je samung, borok jara Tiprasa jara BJP leader rok, borok je kok sama rok, kok simi se. Chwng nukha, kok simi se, kintu samung bai kok onekta phelai. Aboni bagwino tabuk dige dige, dige dige tabuk Tipra Motha o phaima se phai tongo. Kintu borok bo sao chini oro phaio, kintu abo khe fake. Fake tamo rinani. O surrender khainai rokno jara accord khainai rokno borokno logi tlang thango tamni. Nokno wak rwnai punrai nok nukhna sal kisa swkang. Chini Twi Rajbari ni aroni chini bukhuk songno. Omo hai khe kwbangma elakani chini gari tlang thangkha. Bumung swi swi nai. Norok jara accord khainai rok, nokni a dino se bank check rwnai, nokni wakni, punni, tokni, duganni, kintu thangnai mele joining program. Hingke aro sorbo sakpuli se matro 300 jon ang bo sai rwkha 6820. Hingke ta baki rok kha amtwi rok choli tongo. Hingke amtwi rok Chief Minister ni bini wngkha tamo, bini lokhono wngkha tamo bo kaham hwnjakna bagwi bini party o je bwswk jora twi doliyo kundol wngwi tongkha, bini party o bini birudde bwswkwi nangwi tongkha, aro hoite banchina hwnkhe tabuk Tiprasa BJP khainai rokno bo logi twi. Tabuk bongni bisingo onek kisu ulut palut wnglainani nai tongkha, boni bagwi Delhi o khaphuru mathama rok chwng nugwi tongo. Boni bagwi se bwskangni salo chini Simna Bidhan Sabha Kendro o birat ekta bangon, BJP ni birat ekta bangon wngnani sombhabona, sombhabona ya chini thani phaisok paikha. Chwng asa khlaio, chwng oro borokno zero khlai thungnai. Borok je sao 2026 o chwng se ekdom 28 ni 28 chwng sao, amtwi 28 ni 28 ya, chwng 2023 o je rokom phaima hai, aboni sai teibo seat kwbangma tubui chwng ADC o chini Tipra Mothano, Bubagrano, teisa chwng kwplai khairinai, abono chini swmai. Thik ase. Hambai. Ang BJP ni tongmani, Bubagrano hamjagwi ang Bubagrano hamjagwi phaikha. Tamni bagwi phainani nangkha Tipra Motha? Tamni harmung twi? Bubagrano hamjagwi ang phaikha. Agi nwng BJP tongmani bo koi sino tongmani? Ang BJP tongmani, ang BJP 2007 ni simi BJP khaimani. Tabuk jora khai tongkha. Erpore BJP o kunu samung ba je kunu kok rokno saimaya ba dophano saimaya ni bagwi ang BJP yakarwi ang Bubagrano hamjagwi ang. BJP o bo post tongmani bo poisa tong? Ang bo ni tongmani booth president tongmani. Tini bwswk family ni bwswk voter tini? Tini noi family ni 33 voter. Nini sinimung? Ananto Debbarma. Hambai.